dari mana Rega? Lihat postingan di Instagram. Oh, terus? Penasaran kan? Oh. Sorry Kak. Belum. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, kawan-kawan. Sekarang saya berada di Kerinci. Tepatnya kami akan menuju ke air terjun Sungai Dalam yang berada di perbatasan antara Kabupaten Kerinci, Provinsi Jambi, dan Kabupaten Solok Selatan, Provinsi Sumatera Barat. Yang mana katanya air terjun ini sangat indah dan juga kata warga sekitar ini jarang sekali dikunjungi wisatawan. Penasaran dengan indahnya air terjun Sungai Dalam itu? Jangan kemana-mana, tonton channel ini sampai selesai dan ikuti langkah kami. Dah. Untuk menuju ke air terjun Sungai Dalam ini kita membutuhkan kehati-hatian karena jalannya cukup landai dan terjal. Sehingga apabila salah langkah sedikit kita akan terjatuh langsung ke jurang. Jadi kawan-kawan, untuk butuh kita persiapan seperti sepatu dan lain sebagainya untuk sebagai perlindungan diri agar tidak terjadi kecelakaan. Waktu tempuh yang dibutuhkan untuk menuju ke air terjun Sungai Dalam ini dari tempat parkir menuju ke air terjunnya itu membutuhkan waktu kurang lebih sekitar 1 jam dengan berjalan kaki. Di jalan kita banyak sekali menemui teman-teman yang juga ingin berkunjung ke sana. Tetapi mereka tidak memiliki persiapan, begitu juga dengan kami karena yang ada di pikiran kami bahwa untuk menuju ke sana itu jalannya cukup gampang, tapi ternyata jalanan untuk menuju ke sana pun susah, seperti halnya kita mendaki gunung. Jalan Pak, jalan. So kawan-kawan, jika ingin berkunjung ke air terjun Sungai Dalam ini, kita perlu beberapa persiapan seperti sepatu, bekal makanan, tongkat kalau perlu, karena jalanan di sini cukup curam dan apabila terjatuh bisa melukai diri kita sendiri. Nah, ini dia air terjun Sungai Dalam Kerinci yang sangat indah yang dikelilingi oleh berbagai tebing sehingga membuat air terjun ini cukup epik untuk dinikmati. Hai guys, kita di air terjun Dalam, Danau Gunung Tujuh. Oke, kita duluan.
terakhir lah ini lah. Sắp. Xong rồi đi Pháp. Lúc lan này cặp đạp phồn này cặp này. Này cặp nan. Lắc này. Bay lại. Đập. Đây, lắc. Sao? 안녕하세요. 안녕하세요. 한가입니다. Dan itulah perjalanan kami di air terjun Sungai Dalam Kerinci. Jika kalian ingin datang di sini, disarankan untuk datang di musim kemarau, karena jika di musim penghujan, takutnya debit aliran sungai akan semakin tinggi, sehingga kalian tidak dapat melewati aliran sungai ini karena Kali ini bakal kita menguap. sedang menuju ke Dan air tidak disarankan terjun untuk Sungai bermalam di Dalam. sini. Dan ini adalah trekking salah satu. Kalian ingin trekkingnya. tahu gimana indahnya air terjun Sungai Dalam ini? Inilah foto-foto kami. Boy, I can see you're looking at me like you want it. But usually I'm like whatever, but tonight the way you're moving got me where I might. It started when I looked in her eyes. I got ghosts and I'm like, my